Kuchokera kuno kujina lekona mu mzinda wa Blantyre tikulandireni programu ino ya Sports Arena pano pa TTV nyengo zindi zosintha akujia mgodomenewo ndi Praise Mike Majawa. Nkhani zathu zikulu mu tsiku la lero, Scorchers yatsiriza pa nambala yachiwiri mu mpikisano wa Women's Africa Cup of Nations. Masewera ndime yotsiriza yagonja ndi timu ya Cameroon the Indomitable Lioness ndi zigoli zitatu kwa adu, koma tema chawinga ndimwe apambana Golden Boot ku mpikisano umenewo. Ulunali mpikisano wotani tipuzire zotani pomwe timu imene ikupita ku mpikisano cha World Cup chaka chamawa mdziko la Brazil. FDH Premiership, Blue Eagles yagonja ndi timu ya Silver 2-1. Silver Strikers ndomwe kutsogola mu mpikisano umenewo itagonjetsa timu ya Ekaya FC, komanso matimu ngati Mighty Wanderers ndi FCB Nyasa Big Bullets apeza zipambano ku mathero a Sabatayi. Mu nkhani za masewero zakunja, Community Shield yakomera timu ya Arsenal yagonjetsa timu ya Manchester City ndi zigoli zitatu kwa adu mu masewero onse omwe aseweredwa la mulungu lapitali. Programu ya lero ndikhale ndi Mike Ndala komanso Francis Sparta tendikale limodzi. Menda fotokozera kuti programu ya lero ndili ndi Francis Sparta komanso Mike Ndala. Mike, poyambirira ndikulandire, zikuyenda bwanji moyo? Tiyamike Mulungu kuti takumananso tsiku la lero. Zovuta zosalephera koma amateteza nthawi zonse. Nkhani ndi yomwe Scorchers yes ndi nkhani yomwe ingamange mtenje kwambiri ndi FDH Premiership pang'ono kukhulupirira kuti Sparta atha kundivomereza. Kodi Manchester United zikuti bwanji kodi 4-2 ndi AC Milan? Robin Amorim kodi paja ndi United? Ine ndo United. Robin Amorim wakupwetekani 4-2 amwena kumano wa tiwona kuti kamamba season wiki mawa tiyamba bobo tukamba ndi hosted. Chabuno meta fotokozera nkhani yotoyamba, timu ya dziko lino ya Malawi Scorchers yamaliza pa nambala yachiwiri ku mpikisano wa Women's Africa Cup of Nations WAFCON, pomwenso yagonja ndi timu ya Cameroon the Indomitable Lioness mu ndime yotsiriza ndi zigoli zitatu kwa adu. Malawi idayamba ulendo wake wa mu mpikisano umenewu masewero mu gulu C kugonjetsa timu ya Nigeria 3-2, masewero otsatira Egypt 3-1 Malawi kupambana. Masewero omaliza mu gulu limene anagonja 2-1 ndi timu ya Zambia the Copper Queens, komabe inamaliza ngati pa nambala 1 mu gulu limeneli kamba ka head to head ndi mapoint okwana 6. Ndime ya quarter final kugonjetsa Ghana 2-1 mu semi final kufika menemo automatic qualification ya kumpikisano uja wa World Cup, ndipo mu semi final yagonjetsa timu ya Algeria 3-1, kwa mu final yagonja ndi timu imeneyi ya Cameroon ndi zigoli zokwana zitatu kwa adu. Timu chawinga ndimwe atenga Golden Boot zigoli zokwana 5, masist okwana awiri, komanso timu ya Malawi yagoletsa zigoli zokwana 12 ku mpikisano umenewo. Poyambirira Mike, zokamba kuti timu ya Malawi yagonja bwanji masewero ake ndi timu imeneyi ya Cameroon zimenezo zakambidwa kwambiri, komano overall performance ya timu yathu ku mpikisano umeneyo yakhaleli yotani kuyambira masewero oyamba kuonyesa ma defending champions 10 time winners of Women's Africa Cup of Nations zafika masewero otsiriza kugonja ndi timu yomwe final imene inali yachinayi mu mpikisano umeneyo wa WAFCON. Mpikisano unali bwanji? Mpikisano unali bwino kwambiri, tisayiwale komanso mwina ndiakumbuse oonera athu nayi ndiwe pompano. Mpikisano usanayambe akunyamuka atsikanawa utayamba ndinanena ineyo kunena kuti choyambirira Malawi tisangalale kuti timu yathu yapanga qualify for the first time in our history. Ndikukhulupirira kuti chinthu chachiwiri chomwe tinayenera kusangalala nchokuti tapeza chigoli choyamba ku WAFCON ndi Nigeria chija cha temwe chawinga chicha. China chilichonse chochitika kuyambira pamenepo kumapita mpaka udzafika final, kwa ine inali ngati bonus chabe, chifukwa game ya Nigeria tikanati taluza 4-0 ndikukhulupirira kuti anthu sibwenza akupanga atayankhula kwambiri. So choyamba ndi chimenecho. Chinthu chachiwiri tiyamikira atsikana athu amene aonetsa mtima wokuti Amalawi tingathe. Nthawi zambiri Amalawi timakhala ndi mtima woti sitingathe malingana ndi zovuta zambiri zomwe timakumana nazo mdziko muno, makamaka kumbali yathu ya masewero in general, osati masewero a mpira wa miyendo okha, koma masewero ena aliwonse tikutsalira. Netball yathu inagwa, Flames sitingakambe apa, tikati tipite ku under 20 kati tipite ku boxing, ya boxing athu angotibulidwa ndi anthu amakhanga kuti akhumudwa, komano Scorchers yabweretsa mtima
kapena yabweresa kachikhulupiriro kena kuti we can do it. Yeah, so congratulations to them. Chinthu china chomwe ndinganene chomwe sindidzasiya kunena chokhuza masewero ampira wa miyendo atsikana ndi anthu amene apereka nsembe kapena apanga sacrifice ma resources awo, ndalama zawo, nthawi yawo kumpira wa miyendo wa atsikana. Malemu David Dube, DD Sunshine mzimu wawo usemumtendere, Isaac Jomo, Osman Magi Chombo Sadiki. Magi amasewera mpira ndi anyamata pa youth center. Nthawi imeneyo anthu ngumatchula mayina osiyanasiyana koma zipatso ndi zachinandu aluki chikhosi achinabe onkandawire Tom Mkolongo. Anthu awo ati ayamikire kupanda awa sibwenzi Scotia zitafika apapa. Sparta ndi mene timu yachitira kumpikisano umenewo tinganene kuti ngati dziko mene afotokozera Mike kuti sitimayembekezera kuti ingafika mu ndime yotsiriza tidzisangalala ndi mmene tachitira. Ya tidzisangalala chwa zambiri wakamba kale Mike komano utakuona kuti timapita kumene kuku even ngakhale afamu ngakhale so makopo world ena amene anaperekeza nawo timu imene ya Scorchers anapita ndi mtima woti kumene kutu tikangomeza masera athu amgustages atatu tubwerako komano zimene zozo zinazizimuka kuyambira game ya Nigeria kuti zinthu zikhala bwanji zotheka eti chwa amene timamupa kwambiri ndamene mu group yathuyo kodi chinachititsa nchani kuti timu ya Scorchers mpaka nekafike mu ndime ya final kukayikira kwalisa amakayikira inde koma chinachititsa nchani kuzikhulira kwambiri asikana athu amene anapita kumene koko anazikhulirako kuti chiliyonse nchotheka chwa before game manager after game manager tetafusa tabita ananena kuti aliyese mukampu ine ngati captain komanso nzanga zinali ndi mantha timaopa kuti timaiopa Nigeria ndipo alisananena kuti ati ngakhale kuti game manager aluza 5-0 akuti muna mwake kumudziko muna mukanatipesesa kuti tayesesabe kuti ndi Nigeria kuti ta 5-0 komabe mpira kuti chilo simachitika zinachitika tinapambana game manager 3-2 kupambana kumwe yawo ndimene kunapereka mangolomerano apaderadera no ku asikana athu kuti zinthu zotheka eti second game kubwera ndi Egypt kupambana yachitatu kubwera ndi Zambia kugonja 2-1 komabe tinakuti ndi ka 6 points kaja kanathandiza kupanga kuti quarter finals kusaya ndi Ghana kupambana 2-1 kubwera Algeria semi kupambana kufika finals ndimene tagonja usiku wathawu taonabe kuti zambiri zachitika komabe overall tinganena kuti performance kwambiri asikana athu anayikapo chidwi kwambiri kuti zinthu titha kuchilimika ndithu malinga ndi support so imene imachoka kwambiri makamaka kuno kumuzi kupita mene kumwako. Mwina wakamba nkhani yokhudza ma individuals the Chawinga sisters zigoli zokwana 9 pa uwiri wawo wina kugoletsa zigoli zisanu wina kugoletsa zigoli zokwana 4 team and amene watenga golden boot Sparta atitsogolera bwanji captain komanso vice captain team and Tabi ukayiona kwambiri Scorchers mbuyo yopanda temwa imavutika kwambiri muna tinasala masero okwana muna 10 tapambana nambo afingi ndi atatu okha ena onsewo kutibulidwa koma tikapazizatu overall onse ndi plus ma friendly ena ndi kuti amakwana 16 pa 16 ipo tipambana po 4 okha nde uone in 2 years temwa Scorchers sana isewerere kwenikweni komano akubwera kwake mukampu kufira ku Scorchers kumene ku Morocco zinapereka nomangolomena akulu kusogolo kuja anapanga panina kuno ndi sister wake Tabifa taona kuti temwa ndikatswiri ndi speed akamumpunya akafuna kubokali kosama kauti timu ine jakuthamisa kwambiri komano wabwerano ndi anabwera ndi experience imene ana waipeza kuja ku America ku Kansas City kumene ko taona wa gosazigoli zoona zisanu ma sister ake awiri pazigoli 12 zimene malawi inagoletsa umene koko iye wapanga contribute zigoli 7 ndi uthape kono kuti iyeyo ndi partner yake anapanga ndi Tabifa inabweza kusinda kumbali imene ya Scorchers. Mike mpikisano wapita debut tournament tachita bwino kufika mu ndime ya final tazipezera malo ku mpikisano World Cup ku Brazil chotsatira chikhale chani tsopano kodi tili ndi timu yabwino yokuti kupita ku Brazil tikakumana ndi matimu ngati USA, England, Australia, matimu amphamvu ngati France, Denmark tikachita bwino. Ineyo ndiyankhule kuti mmene zinthu zilili mmene tayimira apapa kuti tipite ku World Cup tikachinyidwa kwambiri as things stand posawerengera ni magame anyway ku AFCON tamenya magame 6 6 taonapo 4 palibe game ya draw yomwe tathera
tagonjapo awiri komanso no clean sheet. no clean sheet ya komanso tachinya game iliyonse. In fact ku AFCON we are the highest scorers, pali timu yomwe yachinya zigoli 12 sudoka palibe ndife we are the highest scorers komanso ndife timu yomwe no tikachosa masikisi achinyidwa Egypt pa masikisi magemu awiri acha ndikuti ife ndo amene ndigulu kuti tachinjisa kwambiri. So tione ma negatives a tournament imene yakhalira ndeti akonze. Tisaiwale kuti mwina tili ndi miyezi yogwirika 7 komano ya full mwina 8 imene wanenera Sparta yokonzekera kupita kwa World Cup. Kukonzeka kupita kwa World Cup afamu komanso boma simafulendire okha, komanso ndikukonza timuyo, kukonza makochi ndi china chilichonse. Makochi foto lakiliti. Yeah. Ukationetsetse pa zigoli zambiri zomwe tachinyisa tinakhala ndi goalkeeper wabwino sitikanachititsa. Yeah. So ndikanena choncho it means kuti goalkeeper yandi kochi ake amene amamuuza. In fact kochi wamamuuza kuti pa magoli atatu amene tatengawa inuyo tadzitengani tagwisa ntchito goli uyu. So goalkeeper kochiyo ali ndi ntchito naye. Sibusiso padamu. Yes. Kochi weniweni head kochiyo aliso ndi ntchito. Pali ma decisions ena ake amene amaoneka kuti awa watu anyway we are losing 2-0 and 3-0 you are bringing in Tendai Sani amene no akangoonongaso sikuti no wabweresamo zinthu. It happened game ya Zambia anamutulusa after ka 15 minutes atalo yesu chimodzimodzi ndikuchitika chimodzi masukona kuti red card ya Rose Kapyere inasokonezanso mwina game plan ya coach. Ndi mmene ndikunena kuti kukonzekera kupita kwa World Cup kusakhale mafulindire okha, ma decisions ena ndi awawa. Temu atakhala wavulala bwanyi force God forbid, koma temu wavulala ayazi timaona Senegal inapita ku 2022 World Cup Sadio Mane got injured sanapite napo. Achina Ismaila saa stepped up kumakachinya. Ifeyo athu atavulala tingapange bwa. So anthu aziganiza beyond mmene timu ilili ineyo kwa ineyo let me say this painful fact, and ena agwirizana nane ena sagwirizana nane praise komanso Sparta ndi Amalawi onse. Tili ndi 8 months yoti tipite kwa World Cup yokonzekera. Famu chomwe itachite apart from my friendlies ndi zina zotero, technical panel yathu for a refresher kosika yakunja ndi kwina kulikonse komwe angakaphunzire nzeru za nyuwani. Ngati ma resources mulibe afamu, contract ya fazili kutha Oktoba musampase ina nchotseni tengani kochi wabwino ogwirizana ndi modern football akhali. Mike 2023 COSAFA Cup ma champions southern region kuno tinakhala katswiri kupita ku AFCON koyamba under fazili kufika mndime ya final kumpikisano umene wa under fazili kupanga qualify ku World Cup under fazili sidolo. Yeah, ayi umadziwa mpira ndi wankhanza. Ani mpira suyendera kuyambira pano kubwerera mbuyo, umayendera kuyambira pano kupita mtsogolo. Zinakhala zimenezo Jose Mourinho bwenzali ku Chelsea mpaka na pano, because Jose Mourinho led Chelsea to a first title in 50 years. Koma nanchotsa ntchito. Ndiye ifeyo ngati Amalawi Football Association of Malawi, take Fazili, if you want to give him a new contract, give him a new contract and send him abroad akaphunzire nzeru zanyu. Chifukwa nzeru zomwe zikuchitika panopa zosathandiza kwa. Take Sibusiso Padambo, give him a refresher course atiphunzire magole. Chifukwa tikamanena kuti sinthani gole tinena kuti mpeza liti. Yeah, apapa silingampeze goalkeeper ngati ndi mavuto a goalkeeper. Sparta coach ananena choncho kuti ati silingampeze alipo wabwino ndiye. Sparta amwene nkhani ya goalkeeping ende atilibe goalkeeper komano msabange choncho goalkeeper ndi imwe amene atengetsa COSAFA Cup, goalkeeper imwe amene alifikitsa ku ndime yotsiriza ya AFCON. kodi zimene zochitika zachitika maifa kuti goalkeeper ndi naye koma mwayankhule kuti goalkeeper ndi naye koma mwina tikoze koza kote ndikumena akunena no maiko apapako komano ukanena kuti 20 ka COSAFA tinatenga 2024 goalkeeper kanali imwe situkana anali imwe chifukwa yoti
tinali ndi matakazi ma strikers oti amachinja zigoli zambiri uone kumpikisano tanyisa zigoli 12 tanyisa zigoli 10 ndio sabe kuona kuti weakest link yathu ina defense ndi pa goal game ya usiku wathawu Cameroon inatipalenga muno bwino kuti Malawi weakest link yawo ndi weakest link mu makamba za magolo komanso defense koma usero atha kutsogolosa sana achinya anamaka kwambiri ndi msangoloza jala zimene nazo kuti amene inatipalenga bwino game inani game plan yabwino koma ife tinasera za chizolowezi so Maspata yes ndikuuze please chomwe ine ndikunenera kuti we should change the coach kapena we should give the coach a new contract and send him abroad for some refresher courses komano in 8 months ndi chinthu chomwe chikuyenera kuchitika ndikubwerezanso mwina oonera athu atimvere ndikuti fazili contract yake ikutha October sikalikali ngati famu ikufuna impase contract ina akamati anatitengesa kosafa watifikisa wadikapo chani akangopasa contract ndikungosiya kuti timu basi pita nayo kwa wadikapo upi embarrassed. Give him the contract if you decide to give him the contract and send him abroad for some refresher courses akapuzire mpira wapanopa chifukwa chokuti wait mpira wapano ndowerengana Sparta you can agree with me chomwe Cameroon yati chinyira ndicha inachita kudziwa kuti Malawi strength yawo ndi attack ifeta ikinya bwanyi Nigeria imakaye strength anachita kudziwa kuti strength ya Malawi ndi attack engine room yawo mwana number 6 uja is out ona wasala option ndani china jao weakness yao ndi chani defense ndi pa goal and inenda khandi kunena izizi koma ndi yamikire defense yachi na pena china chimwemwe madise kwambiri defense manager yanteteza goalkeeper uja ukatuonesese siti malandira mashoti chifukwa mene alili gole watuje kulandira mashoti a serious unaona bullet anamenya goalkeeper amini wa Algeria anatichinya chicha mashoti amene ajawo kupita pa golo athu 5 ose alowa pamene goalkeeper wa Cameroon uja mashoti amene aja kupita 5 mwina ilowa imozi agwirapo 4 so defense yathu thousand ati manena kuti koma defense koma how long will they survive this tiyamikire ku defense yathu yayesesa so coach ngati atakhale yemweyo aphunzire kunena kuti you lead the opponent komanso sumazigwirisa ntchito tactic yokhayo munthu uzikhala ndi maplani B ndi C mu alphabet muli A mpaka na Z pagolopo anakalowetsanda pagola akanasiya yemweyo chifukwa ndi amene wati sunga koma ifeyo ujeni style yathu yangokhala kuti tikaopeza kugolo utamangiseni temwe athamangise ndi Tabitha matimu taachinya kwambiri chifukwa cha zimenezo Cameroon inaona to guys finyani temwa finyani Tabitha inuyo mupange a flood pa center pawo nde muzapasa busy ma defenders yawo defense ya Cameroon anthu follow musaende wamona wing back aenda ma wing back kwaika ma cross ya Cameroon anangoti follow musaende muthane ndi awo so ifeyo no plan B yathu ndiyotani pa game chati 2-3 down umalowesa mimbulu timatero nchichewa cha masiku ano changu mpira alowesa chinasala mulimbika amene no Cameroon achasakwa adziwa umatenga risk kuti Fernando Santos 2016 Euro ya ku France versus Portugal Cristiano Ronaldo is injured attention yonse ya Spain ya France imayangana pa Ronaldo Fernando Santos brought in Eder amene anthu sakumudziwa he scored the goal Portugal won the Euros kuli ana abwino kwambiri kujeni kuti ife tisaname ndi depth koma confidence ya players ena mwa players ena mwa makocha athu ikumasowa so as we are preparing for the World Cup ineyo kwa ineyo ndikanakondanso kuti ma friendlies ena ambiri amene tingasewere temwa Tabitha Kadzere Faith Chinzimu don't call them uti wadziwa kale give confidence kwa anthu ena amene no ationese chifukwa tidzapewa mavuto ngati awa Sparta timalize bwanji nkhani imeneyi kwambiri nkhani ndimeta kambirana komano kwambiri preparation kwasala 8 months kuti kucheka pano ukafika ku World Cup ndikuti akuti ndi nthawi yochepa kwambiri malinga ndi imene akuthamangira masiku komano atsikana zimene apangazi nzaudolo kwambiri atichosa manyazi ndipo atika pamako anthu kwazunguka madabo even ku Nigeria kucha
kumachuka ndi timapodcast tawo tomanyogodola ka maiko anza ena ndi ena aku West Africa ka South Africa anafika pomatichemetera kuti Malawi chanchando kumene kumatisangalalira ndi asikana athu apapa akuti ndimvesera kuti akamabwera lachiwiri lino akhala kuti alandira akuti pakhala polisi Lilongwe City Council itengapo gawo kuti munamake pakhale ndipiti kuti kuwalandira mwapadera tikuyena alandire maudolo tikuyena alandire asikana awo place ndakuuza kale kwa ineyo ngati munthu amene ndautsata mpira kuyambira ndili mwana mpaka napanopa ichi sichinachitikepo m'Malawi muno wamvesa chisangalalo changa chinangoti Malawi yapita ku AFCON for the first time. Chisangalalo chachiwiri kwa ine tachinya chigoli choyamba ku AFCON china chilichonse chochitika uko timangosanga it's like if we were expecting kuti ati pasandasi koma ati pasabread nzomwe zachitika papa ndicho mwena chake pomwe chabwino zimenezo ndizokhudza timu ya Scorchers yomwe yatsiriza pa namba lachiwiri kumpikisano umene wa Women's Africa Cup of Nations WAFCON ndipo kuzisungunula ndalama zomwe alandire potsiriza ngati runners up ndi 1.3 billion kwacha kukamba nkhani yokhudza timu imeneyi kuchoka nkhani yokhudza timu ya Scorchers FDH Premiership ikulowa msabata namba 14 pakadali pano Silver Strikers nimekutsogola mu ligi imene ndi mapoint okwana 28 pamasewero 13 omwe yasawera kumathero asabatayi inagwengesa timu ya Ekaya ndi zigoli zitatu kwa adu Mighty Wanderers yomwe ili pa nambala yachiwiri pomwenso yakwanitsa kugwengetsa timu ya Kamuzu Barracks ndi zigoli ziwiri kwa du ndimene ikuoneka low table bullets pa nambala yachitatu yakugwengetsa timu ya Karonga United 1-0 komanso Blue Eagles ya Gonja ndi timu ya Civil Service United 2-1 pabwalo la Nankhaka mu mzinda wa Lilongwe. Kungokanena za matimu ena omwe Gonja Chitipa United yakugwengetsa timu ya Luana Mitundu FC loweruka ndi chigoli chimodzi kwa adu chomwenso chinabwera kudzera pa penalty komanso matimu ena Click Sporting yaliphana ndi timu ya Goshen City za Dynamos 1-1 Moyale Barracks nakumana ndi anzawo asilikali akumeneku kuzomba pa Zomba Stadium loweruka aliphana makamaka ya kupambana timu imene ya Red Lions ndi chigoli chimodzi kwa adu Mphatso Magaleta kugoletsa kudzera pa penalty kungokamba ndi mmene FDH Premiership nthawi yatithera tifuna tipiteso zakunja tione kuti maganazi zawayendera bwanji kungokamba ndi mmene FDH Premiership yafikira pano 2 minutes Mike kena kuti mpatsaso Sparta. Yes, the competition is getting exciting. Nthawi ngati season yatha munthu anali atadusa kale 35 points pa number 1 nthawi imene inali Wanderers yomwe komano apapa Wanderers numbers I think ni 35 first round apapa out of 39 points yomwe munthu amayenera kuwina watayapo kale 11 shows kuti mpikisano udakali. Another interesting factor timu ya Bullets ma supporters yawo komanso ndena aliwonse amene ma neutrals timatero ndena aliwonse ndi timu yomwe akumayang'anira pansi kwambiri ine ndemwe ndinanenapo kuti Bullets are lacking quality which is true komano wanu udwanda kuti kupezeka bwanji apopo chifukwa tikatitengere neyo quality kuna ku Malawi kuno in terms of personnel kapena pa ground 1 ni mayika Wanderers 2 Ekaya mwina 3 Silver ukatengera quality of players komano ukatengera zapa long table umayiona Ekaya pomwe ili pa number 9 an unusual place ndi mmene timu ikuchitira so I will not be surprised all Bullets itatenga league season ino ndikubwereza timu yoti libe quality yes Bullets ilibe quality koma vuto lawo likudziwika ndikuuze please Bullets kungopeza striker amene Bullets ikapanga create ma chance 5 azichinyapo ziwiri Bullets ili ngali pamene Wanderers ili ndi china chilichonse koma they are scoring 1 mwina ma draw achinyako ziwiri ndi KB waona Silver Strikers yaluza maplayer ofunikira kwambiri almost defense yonse yathawa watsala ndi Nixon Mwaseka akina Vunga watsala ndi Nixon Mwaseka ukatenga defense yomwe anali nayo chifukwa Sambani ku 3 kulibe Lameki kulibe Max Pipe kulibe central midfield yonse yatha uchizivunga Chikondika Manga akina Idana anachoka Idana yonse yatha kutsogolo striker Bino Katinji ose yatha so they are trying to rebuild anatenga mali Kasongo koma akuoneka kuti ati zamvuta kupanga adapt so ngani ngati Bullets
yathana kale ndi Blue Eagles ku Lilongwe. Blue Eagles ibwera ku Blantyre second round, Silver ibwera ku Blantyre, Kalonga ibwera ku Blantyre, Dedza imavuta ija idzabwera ku Blantyre. So sindikunenera kuti atha kupanga, koma ndikutanthauza kuti matimu enawo adzuke, komanso Bullets ndilangize kuti ilowe pansika igule mapuleya oyenerera pa maposition amene nozi kwavutawo, koma league is exciting. Yes. Sparta nimene zili pakadali pano kwene kwabe kuti team ya Click kupeza 3 points zikuvuta ngakhale inapita kudedza 1-1 League Ocean City Dedza Dynamos akukhala beni team olimbika kuti ndizotheka kapena kuti chikhulupiriro ali nacho Ernest Mtawali mphunzitsi wa Click kuti second round avulitsa matimu pana ndi 6 points and 6 points komano ukaona ndi mene imakhalira super FD Bank Premiership league yakwathu kuno ukangotsa first round ukango ngati sunafika 10 points iwe first round iwe chako imakhala basi tafotsera umakhala kupita basi ku National Division League nde ekaya kupita Click kupita apa sino yeah Click Sparta Click akuti timu ngati sifika 10 points after 15 games yeah ndiye mene zilimu yes. Click kupita ndiye mene kuyionera masewero atsala awiri kutsogolo mmene akunenera mutetika ngogonja malesewero awiri usandi 6 basi apita kumalo wa second round yani mafuna kuti mungovomeza Click kupita si kupita kwa jamu kupita simafuna choncho yeah usati jabu kupita mmene ni maganizo ako komano ndi mene makambira timu ikoneza kuti ikutitimira basi ikupita basi sikukwera mtunda ikapeza draw ngati yapeza draw ndi kumatsira sabatayi inasola ndi Dedza 1-1 ukasoma kuti Dedza yeso sosoita pabwinenso kwenikweni ndilime yoti ikumango idikira kuti tipase nonoma tipange dzina tipase Bullets tipange dzina kumene ikakhala kuti imenya ndi matimu ngati inakhaya mapeza mapoint amene achawa ndi mapoints amene ali nawo kuti mukafika pa 30 points kuti uwange survive mu league imene muja umene afika 25 28 30 ndio makalo zako zipabwino kumano ukangofika below 20 machezo opanga survive mu league amakhawa chapa kwambiri nthawi yatha tibalize ni nkhani yokhudza nkhani za masewero zakunja pomwenso Community Shield kumeneko Arsenal yatenga Gunners 3-0 ndi timu ya Manchester City masewero mwana ali ku Cardiff la Mulungu Enzo Maresca pali zinthu zina zake Blaze munthu amatha kutenga amati sokaliyenda chanchani nyimbo chomwe ikumbukira anapita nyanga zomwe Guardiola tokawa apita nazo zonse. I'm telling you Guardiola stayed for 10 years ukukhulupirira Enzo Maresca imuvuta timu ija ndikukhulupirira choncho Rodri swara kuchoka anthu anzeru amathawa Rodri waiwerenga kuti ndatenga Ballon d'Or ndatenga Euro ndatenga World Cup uku kundipusako umaona Haaland Anderson 120 million pounds komano wana ndi Gunners anapepo kwambiri umaona Haaland nayeso ayamba pa January timalize Arsenal league kuyamba Premiership kuyamba ndi Coventry yes sabata ya mawai Mike Arsenal banga defend in fact sabata yomwe faka pachatamba kali pacha ni Friday yeah Premier League as things stand ili ndi chance ndiyoyo maodza kwapanga favor yo wina top 4 kwa ile top 4 ndikuitenga mwina Arsenal Liverpool Manchester United top 3 yanga ndimene tuti 34 mwati 4 ndi City atathokoza Sparta ikubwera timu ya Scorchers lachitatu likudzali za Scorchers sitingamalize kukamba pa tsafika wiyo setu tutokamba za Scorchers ikubwera lachitatu likudzali anthu maplot kole msana apatse zimezo zimafunika no ababa kono uoneso jina so imene chatibweleka kwambiri ndi pressure imene atisana miziri pressure gate Scorchers yachita bwino Scorchers yachita bwino tiyamikirine olwana kaluza 10-0 ndi Cameroon ndakuza ndikale kuti ineyo ndimayembekezera ndasi andipasa chibledi ndi chibotolo cha sobo chichi koma timalize tathokoza Sparta tathokozanso Mike kuti nali limodzi program ya Sports Arena ziko mukwambiri chabwino mene amaliziranso program ya Sports Arena pano pa TTV tithokozenso somwe dagwira nawo ntchito mu tsiku la lero Mike Mataka komanso omwe nali nawo mu studio muno Mike Ndala komanso Francis Sparta Mbela nyengozi ndi zosintha amajiya mgodo umenewu ndi Praise Mike Majawa inotsogola opambana mu makwana